Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Conga 7490 modelinin bozuk anakartını tamir etmeyi öğreniyoruz. İlk olarak, gerekli aletleri toplayalım. Bunlar arasında bir tornavida seti, lehimleme ironu, multimetre ve temizlik malzemeleri bulunmaktadır. O araçlar, işlem sırasında size büyük kolaylık sağlayacaktır. Anakartı açmadan önce dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. İlk olarak, cihazı kapatın ve kabloları çıkarın. Ana kapağı açmak için uygun tornavidayı kullanarak vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamayı unutmayın. Kapağı açtıktan sonra, anakartı dikkatlice çıkarın. Anakartın üzerindeki bileşenleri inceleyin. Görsel olarak hasar tespit etme aşamasında, çatlaklar, yanık izleri veya şişmiş kapasitörler arayın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece size yardımcı olabiliriz. Şimdi, anakartı temizleme aşamasına geçelim. Temizlik için izopropil alkol ve bir fırça kullanacağız. Bu işlem, üzerindeki tozları ve kirleri temizleyecek, böylece daha iyi bir gözlem yapmamıza olanak tanıyacaktır. Temizlik işlemi tamamlandıktan sonra, lehimleme ironunuzu hazırlayın. Hasar tespit ettiğiniz bileşenleri lehimlemek için dikkatlice çıkartın ve yeni parçalar ile değiştirin. Yeni bileşenleri yerleştirdikten sonra, lehimleme işlemini gerçekleştirin. Lehimleme yaparken dikkatli olun, aşırı ısıdan kaçının, çünkü bu diğer bileşenlere zarar verebilir. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşmayı unutmayın. Son olarak, anakartı tekrar yerine yerleştirin ve vidaları sıkıca kapatın. Tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Cihazı tekrar çalıştırmadan önce her şeyin doğru yerleştirildiğinden emin olun. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Artık tamir sürecini tamamladık. Anakartınız yeniden çalışmaya hazır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.